Ты тоже гладила ключи? Дай мне полячить. Баш мне занима, кого ще допитать, что вы мислите? Фадер, фадер. Боже, мислила сам да ти пише на мајци СББ. Бата Спасович. Макетонско девојче. Плитка. Китка. Китка, Китка. Питка. Пичка. Шарена, боже, упрот. Пичка, шарена. Моя папа каже да, кецелан. Вредна си морда да ту дамо. Вредна си морда да ту дамо. Мала, могла би да добиеш задатак да направимо свадбу, тамо да јадам и да пиемо на твој рачун, већ кад имамо реалити на твој. Али већ кад имамо реалити на твој. Како ти боја добра сад. А што? Па тоа баш би било занимљиво. Било би занимљиво. Ем добијемо храну, ем се као венчаш, још дејан да буде матичар, зависли. Црна мајко. Ја ќе да ти будем овој, како зове она, Деверуша. Може. Ја сам била мини. Е, ја ќе да будем теби, да ли ја? Па нема реза, ово е фейк. Da vidimo kako će da ti stoji venčanica, baš me zanima. Zamisli Filipu u odelu kao. Ja mislim da bi on bio najsrećniji čovjek i jako je. Bio je, oženio se Minom prošle godine. Nema veze, ovaj put je drugačiji. To bi moglo da bude zadatak za nedelju. Žana bila mama. I ovako ništa ne radi. Vala, mene može udati, isti mi kurac. A Dalila, ćeš da mi daš kantu? Kad smo već kod Udeje. Kad smo kod Udeje. A što mi ne daš kantu? Pa pitam, pa pet put. Nije majke mi, treba mi da penem veš, imam pola džaka. Ja ću da izvadim iz kante, stavit ću u džak, pa ću posle da vratim u kantu. Ubijena. Imam čiji džak. 12.5. Stanija kad je išla, ostavila džako. Kao, sve, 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 pa ko će da mi daš kante? Ovo je ti čeđa mi pomogaš kad bude radio. Šta treba? Da se preselim u Orvan. Oću. Ja samo molim Boga da ne bude porodični sastanak. Čuti, nemoj da pričaš. Ma ja. Baš će se u mene sigurno da ga stave ili da ga ne stave. Pozivaš na porodični sastanak. Ne, ne.